ana dilinä kavşanı, büük zenginnik onda saklı. Ana dili halkın özü, dedelerin sözü. Ana dilinä kavşanı, büük zenginnik onda saklı. Ana dili halkın özü, dedelerin sözü. Ana dili halkın canı, o herbir insana baalı. Ana dili halkın kanı, salt o yapêr halkın canı. Ana dilinä kavşanı, büük zenginnik onda saklı. Ana dili halkın özü, dedelerin sözü. Ana dili yaprak baalı, göktän bizä o adalı. Ana dili dolu çeşmä, doyamêêrsın ondan içmää. Ana dilinä kavşanı, büük zenginnik onda saklı. Ana dili halkın özü, dedelerin sözü. Ana dili en büük vergi, er gün büür ona sevgi. Koru dili, halkım, sevgin, sonsuz ötsün ana dili. Ana dilinä kavşanı, büük zenginnik onda saklı. Ana dili halkın özü, dedelerin sözü. Ana dilinä kavşanı, büük zenginnik onda saklı. Ana dili halkın özü, dedelerin sözü. Ana dilinä kavşanı, büük zenginnik onda saklı. Ana dili halkın özü, dedelerin sözü. Ana dili halkın şannı, büük zenginnik onda saklı. Ana dili halkın özü, dedelerin büük sözü. Vladimir Momça bu türküyü bizä çaldı gagauz dilindä ana dilimiz için. Büün, elbetki, ana dilimiz için konuşacez. Gagauziyanın gözäl bir aylesindän, Aydar küüyündän geldi bizä musaafirlerimiz. Gözäl nedän? Çünkü bu aylä sabaadan avşama kadar kendi yavrularınnan aylesindä lafederlär ana dilindä, gagauz dilindä. Tanıştırêrım sizi, saygılı seyircilär, karşılêêrım musaafirlerimi. Sabaanız hayırlı olsun. Sabaa hayır olsun. Pötr, Ekaterina, Marianna hem dä Melaniya da burada var. Tanıştıracez sizi Angeli. Sabaa hayır olsun, hoş geldiniz GRT kanalımıza. Sabaa hayır olsun. Nasılsınız, nasıl sabaa sizä geldi, nasıl karşıladınız sabaayı? Çok ii, ama sıcak. Sıcak, elbetki, sıcak zamannarda şindi yaşêêrız, ama neysä, çalışmaa lääzım. Şükür ederiz, ani geldiniz bizä büün studiyamıza. Var ne annadasınız, var neylän paylaşasınız. İsteerim sizinnän taa yakın tanışmaa. Annadasınız bizä, nasıl ana dilinizi üürenersiniz, dilimizi üürenersiniz, nasıl ana dilimizi kullanêrsınız. Ama önceliklän isteerim tanışayım te bu kızçaazlan. Marianna, nasılsın? İslää. İslääsin. İsteerim tanıştırasın sän bizi seyircilärlän birliktä, kendi aylennän. Tanıştıracan mı bizi? Hadi bakalım. Benim adım Marianna, bän 7 yaşında. Bän yaşêêrım Haydar küüyündä. Bän bitirdim birinci klası pek islää. Gözäl. Kutlêêrım seni. Bu yanında kim oturêr? Bu benim bobam. Onun adı Petri. Bän pek beenerim, açan o bizimnän yakında evdä, ama açan o gider kazanca, benim pek hızlı sıkılêr canım. Ay, ne kötü işlär olêr. Açan boba ayırılêr evdän, gerçektän biraz zorca ayleyä. Bu benim anam. Onun adı Ekaterina. Ekaterina, bän onu pek beenerim. O bana pek paalı. Oy, analar pek paalı uşaklara. Hepsi. Bu da benim kızkardaşım Melaniya. O 1 yaşında. Siz annaşêrsınız mı onunnan? Bän pek annaşêrız. Bän onu pek beenerim. Gözäl. Kısmetliysin mi? Aylennän kısmetliysin mi? Kısmetliyim. Kısmetliysin. Ne gözäl prezentaţiya ölä oldu. Mariana, çok gözäl annattın. Nasıl aylenizdä seçtiniz gagauz dilini lafetmää? İsteerim bunu birazcık açıklamaa, çünkü ölä bekim dil pek ii dä bir taraf, ama var bizdä ölä bir iş, ani Gagauziyada aylelerdä sakınêrlar mı, utanêrlar mı lafetmää. Neydän bu oldu, ama oldu. Ama şükür, ani var bölä aylelär, angılar koyêrlar neetlerinä üüretmää uşaklarını, bölä gözäl yavruları taa küçüktän. Nasıl siz? Buyurunuz. Bu işä biz geldik diil ani düşünüp tä, ne isteer, uşak taa yokkana, biz taa karışık lafedärdik, neredä rusça, neredä gagauzça. Açan uşak belli oldu, ani olacek, bir fikir geldi başımıza, ani sade ana dilimizdä lafedecez, neçinki uje dolayda yoktu uşak, ani lafetsin ana dilimizdä. Hepsi uşak taa açan duudu, çeketti lafetmää, hepsi uşaa bakardı. Şaşmaklan, neylän, nicä sölemää dä, şaşardılar, ani ne lafedärmiş gagauzça. Как бы bölä bir iş, neysä. Yoktu, ani kimsey nasaat versin, kimsey neysä. Kendimiz buna geldik. Da düşündük, ani lafetmää gagauzça. Yaşêêrız Gagauziyada. Gagauziyada yaşarkan, acaba angı dildä var nicä lafetmää? Düşünerim, ani ana dilini lääzım ilkin üürenmää. Hem boşa dememişlär ona ana dili, ani o anadan, bobadan geçer. Ana üüredärsä rus dilindä lafetmää, o uşak gagauzça üürenärsä dä, o uje lafetmeer pak. Olêr akţenti, düşüner rus dilindä. Bizim kızımız okulda üürenärkän, ev işlerini yaparkan, o sayêr da düşüner gagauz dilindä, gagauzça sayêr ev işlerini. Bişey verdiyselär dä yazmaa, o genä o cümleyi düşüner gagauz dilindä. Da sora çevirer rus dilinä. Mariana, sana deyni bilmää ana dilini, bu ne? Lääzım mı bilmää ana dilini? Lääzım. Lääzım bilmää, üürenmää onu, ölä mi? Sana yakışêr mı, nasıl te sän konuşêrsın, sana ne kadar senin fikirlerin açılêr? Bol mu, zor mu? Nasıl bu cümleleri kurêrsın? Nasıl sana geler konuşmaa anannan, bobannan, aylendä? Babun da, bilerim, var, ölä mi? Annat. Bol. Bol. Seversin. Severim. Babunnan lafedersin gagauzça? Lafederim. Lafedersin. Ondan üürenersin, örnek alêrsın ondan. Babun ne işlär yapêr? İmää yapêr, süpürer kapının içini. Bilerim, ani uşaklarlan türlü metodları kullanêrsınız. Nasıl da herbir ayledä bakêrlar uşakları ölä bol üüretmää, ölä bakêrlar sevdirtmää ana dilimizi, ani zorlatmamaa üürenmää onu. Sizdä dä var metodlar, açıklayacınız mı onnarı? Metod yok, ama uşaa stimul vereriz, kazançta bulunarkan uzakta. Uşak hep telefon aşırı lafedärkän, hep aalardı, ani üzlemiş, sıkılmış canı. Da istettik ona, üürensin yıldan, ani okullarda rus dilindä ne islederlär, yıldan üürendi hep o metodlan okumaa rus dilindä. Bir yıl geçtii zaman, bir yıl geçti, geçmedi, ondan sora uşak kendi seçmiş, ani rus bukvalar tanışêr gagauz bukvalarlan. Da ölä bir moment oldu, ani kazançtaydım. Uşak ya darsımıştı. Da o kadar da bir ayın içindä üürenecek okunmaa da, bobası gelecek evä. Uşak bir aftanın içindä üürendi okumaa. Da bobası birazcık kaldı yalancı deyecez, ama geldi, bir aydan sora geldi. Bän isteerim bu istoriyayı annatsın Mariana. Mariana, nasıl oldu ölä, ani üürendin okumaa da gagauz dilindä? Laf mı, söz mü verdin bobana? Nasıl oldu ölä, ani rus dilindä bilerim, ani bilärdin okumaa şansora. Kaç yaşından? 4. 4 yaşından şansora bilärdin okumaa. Ne gözäl. Sora rus dilindä. Sora? Sora da annadım, ani rus bukvalar danışêr gagauz bukvalarınnan. Sora da üürendim 5 yaşında gagauzça okumaa. Ne gözäl. Çünkü bobana verdin söz. Hem dä ani üürenecäm okumaa da o gelecek evä. Sevindin, ani üürenersin hem rusça, hem gagauzça, hem dä masalları da okêrsın hem gagauz dilindä, hem dä rus dilindä. Bizdä var videolarımız, nasıl uşaklar üürenerlär, nasıl siz onnarı terbieleyärsiniz. Hadi bakalım. Sän sabaalän açan kalkêrsın, naşey yapêrsın, kız? Uyanêrsın da kimä baarêrsın? Kimä baarêrım? Kimi çaarêrsın? Beni. Babusunu çaarmêêrsın? Bän isteerim babusunu da, ama bän seni iyicäm, sän düşecän, bän uyuyêrım, kalkêrım, bakêrım, nasıl üstündä yok. Hadi bakêrım, orada şu pis. Da babusu açan girer içeri, naşey yapêrsınız? O ne? Giinersin. Taa naşey babusu yapêr? Toplêêr. Baba, şu? Babusu yapêr, işlärdi mi, kızım? İşlämedi. İşlämedi mi? Nicä babusu yapardı, iplii. Gibi yapardı. Ölä mi yapardı? Yapmış tavucak, yımırta, altın. Dädu kıramış, kıramış. Düvärmiş, düvärmiş. Düvärmiş, düvärmiş. Kıramarmış. Kıramarmış. Babu düvärmiş. Babu düvärmiş, düvärmiş. Kıramam. Kıramarmış. Kıramamış. Sıçan çıkmış. Kuyruundan. Kuyruundan içmiş yımırtaya. Yımırta düşmüş, kırmış. Babu aalarmış. Babu aalarmış, dädu aalarmış. Tavucak sölärmiş: aalama, dädu, aalama, babu. Biz sizä yapacam başka yımırta. Geldim. Не золотое, а простое. Bu kim? Böcek. Taa göster karandaşlan, kim onnar. Sölä, kim onnar. Bu kuvan. Bu? Gauga. Bu kim? Kibin. Naşey var onun arkasında? Mantar mı? Mantar burada, a burada alma. Dooru. Mama, biz naşey bu? Naşey, kızım? Bu patlıcan, bu morkva, bu üzüm, bu sefteli, bu kireç, bu suan, bu çilek, a bu banan, bu Naşey? Turp. Dooru. Bu alma, bu patlıcan. Naşey onnarda hepsindä var? Vitamin. Nicä kirpiçik yapêrım ama. Sil burnunu, sil burnunu, kızım. A, göster dudaklarını, nicä yapêrsın. Dudaklarını nicä yapêrsın. Neredä cici, mama? Neredä cici, kızım? Te, cici burada, ölä mi, mama? Gözäl terbieleyärsiniz uşakları, gözäl masalları da okuyêr Mariana, açıklêêr sözleri dä bakarak resimnerä, neredä orada zarzavatlar, neredä orada meyvalar, neredä hayvannar. Mariana, zor mu sana ya da kolay? Nasıl? Zor. Nasıl anannan annaşêrsınız, nasıl kurulêr bu derslär evdä? İslää. Biz bilä, o taa lafetmää bilmärdi. Biz ona alardık kiyat. Gidärdik, angı kiyadı beenärdi, alardık. Uşak rusça bilmeer, rusça ona okumaa faydasız. Da düşündük, ani çevirmää o masalları gagauz dilinä. Siz kendiniz çevirdiniz? Biz kendimiz, nicä becereriz. Ani neredä vardı bilmärdik lafı, yazardık güllüyä, sorardık, nicä bu laf çeviriler. Uşaa annadardık. Sora açan başladı uje lafetmää kendisi. Kendisi alardı kiyadı, sorardı. Burada naşey, rusça sorardı, naşey yazılı, da çevirärdik gagauz dilinä. Da sora alıp kiyadı, Çıkar beni videoya, yollayacez Güllüyä dä, Lelü söleer. Lelü mü söleer? Lelü. Sordu, nicä ona danışsın, kaku mu, naşey sölesin dä. Güllü deer, sölä bana Lelü. Mariana, ölä mi? Mariana. Da ondan bu yana kaldı, oldu bizim taa bir Lelümüz. Büünkü gündä ona Lelü söleer. Nasıl tanıştın Güllüylän, nasıl ölä seçtin, ani Lelü ona demää? Çünkü Lelü bu çok yakın bir insan. Lafet gagauzça açan çekettim gitmää, ozaman tanıştık onunnan. Kaç yaşında sän katıldın bu yarışmaya? 3 yaşından. 3 yaşından ilk sefer bu konkursa katıldın. Ancak başladıydı lafetmää. Geç biraz başladı lafetmää. Laflarını çeketti gibi sölemää, birdän bütün laflar sölärdi. Yoktu ölä kısa-kısa laflar. Te ilk videomuzu yazdık, neredä gösterer, ani komşularda baca tüter. Görmüş onu da, ani baca tüter dä, olacek sıcak da. Soba yakêr, soba yakêr, ısınaceklar. Ölä mi? İnsan ısınacek ki burada içerdä var. Ya da yakmarsın sobayı, üşüyecek, ölä mi? Herbir işi savaşêrız gagauz dilinä çevirmää, uşak annasın deyni. Sora başladı uje, açan katıldı uşaklarlan oynamaa sokakta. Onnardan birkaç laf rusça kaptı, evdä televizorda siiredärdi. Açan da işidärdi bir gagauz dilindä çizgi film, görärdi, şaşardı, ani orada da gagauzça lafederlär. Çünkü uşak da annêêr, o kadar siirek bu dili kullanêrlar, ani siirek var nicä işitmää. Vardır, razgeldik türk uşaklarınnan, karı-koca hem uşaklar. Kişinövda uşak yavaştan yaklaştı: "Papa, papa, ya bak, onnar da gagauzça lafederlär." Uşaa şaş-beş kaladan, küüdä lafetmeerlär, estetmeerlär bir erdä. Orada işittiynän yavaş yaklaşardı yanımıza, sölärdi: "Bakın, lafeder gagauzça." Deerim: "Kızım, onnar diil gagauzça, onnarın da kendi ana dili türkçä, ama benzeşer bizim gagauz dilimizinnän." Türk dünnäsindä ölä lafederlär hepsi. Şaşardılar, gidärdik musaafirlää benim anama. Avtobusta açan onnan, her erdä biz gagauz dilindä lafederiz. Doktora gitsäk, Kişinöv, neredä biz her erdä aramızda gagauz dilindä lafederiz. Da şaşardılar, gagauzça mı lafeder? Deerim, gagauzça, da uşak angı dildä acaba lääzım lafetsin? Onun ana dilindä. Da uje başladılar, sora görärdilär açan bizi, bu gagauz uşaa. Deerim, sizin diil mi gagauz uşaa? İnsan uje kendisi seçti, ani gagauzça nasıl lafeder, gagauzça onnar. Hiçbir dä kerä utanma gagauz dilindä lafetmää, çünkü te boban da söledi, ani Kazanca gidärmiş, ama orada da ana dilindä konuşarmış da. Razgeldi, olardı ölä momentlär, Azerbaycanda işledik. Panayırda lafedärkän, ilktän rusça kırık-kırık lafedärdik. Sora açan çevirdim gagauzça, bän onunnan gagauzça lafederdim, o bana azerbaycanca. Da o adam deer bana: "Arkadaş, sän neredänsin?" Deerim: "Moldovadan." "Yok ya, sän, deer, Türkiyedän, deer, Türkiyä dä benzämeersin, deer, ama, deer, türkçä, deer, konuşêrsın islää." Deerim: "Bän konuşêrım ana dilimdä." "Nesoy, deer, ana dilin?" Deerim: "Gagauz." Moldovanın, deerim, üülen tarafında var, deerim, Gagauziya, orada, deerim, avtonomiyamız. Bu bizim, deerim, ana dilimiz. Biz dä, deerim, sizinnän, deerim, senselä geleriz bir, deerim, ayledän. Türk aylesindäniz, deerim, onun için dä annaşêrız gözäl. Heresin dolaş, heresin. Burası çiçeklär, ölä mi? Çiçeklär mi burada? Kok çiçek. Gözäl çiçeklär. Hadi kok onnarı. Gözäl mi kokêr çiçek? Ay, ne gözäl. Bakın, nasıl uşak annêêr. Ne gözäl. Ne var sendä taa? Bunnar sendä ne? Neredä cicilär? Neredä bantik? Bantiklär neredä? Ver, ver alayım, ver alayım, ver. Ay, ne gözäl çiçeklär. Ölä mi? Aa, gözäl. Kokun. Ah, ne gözäl kokêr çiçeklär bizdä. Gözäl studiyamızda. Kızlar, gözäl çiçeklär bizdä. İlerledärkän bu temayı, Lafet gagauzça, katılêrsınız şansora dördüncü kerä. Nasıl geçti bu konkurs şindi? Bir iki konkurs. Nasıl katıldınız? Hem bilerim, ani katıldı bu konkursa hem küçük bu ufacık kızçaaz. Kızçaazınız, o da katıldı. Zor diildi bizä video çekmää. Çünkü uşak gagauz dilini annêêr. Taa lafedämeer islää, ama ne sorêrsın, onu gösterer. Gösterer elinnän, neredä, naşı, ölä bir video çektik. Da bu yıl Melaniya akţiyada pay aldı. Gözäl. Gözäl, ani katılêrsınız bölä proektlerä, çünkü uşaklar da annêêrlar, hem dä uşakların da var kolaylıkları tanışmaa, üürenmää ana dilimizi taa yakın, oynamaa uşaklarlan. Bu konkursun maanasını şindi bakalım, Güllü Karanfil açıklayacek. Bu kerä biz uşakları, ancak ayledä ancak gagauzça lafedän uşakları topladık. 25 uşaamız toplandı. Bän sanêrım, ani olacek meraklı. Önemli onnarın biri-birinnän oynaması, gagauzça lafetmesi. Te bizim için baaşıştan başka, onnarın bir erdä oynaması, biri-birini tanıması, gagauzça lafetmesi dä ölä bir ki, gagauzça lafetmä alanı olacek uşaklar için. Geografiyamız pek geniş. Kazayak var, Çeşmeküü, Valkaneş, Tülüküü, Haydar, sora Kırlannar var, bu kerä katıldı bir ilk kerä. Hem taa başka küülerimiz var. Geografiya bu kerä geniş, ama isteeriz taa da geniş olsun. Ama hepsi küülär elbetki katılmadı. Var umudumuz, ani gelecektä onnar da katılaceklar. Onnarın da içindä lafedän uşaklar olacek. 4 yıldır biz yapêrız bunu. Elbetki, öteyä dooru da olacek. Gördünüz, ani bu kerä 0-6 yaş arası uşakları aldık. Uşak başçasını bitirmemiş uşakları aldık. Sanêrım, ani bu kategoriyayı lääzım taa çok şindi kolda, eldä tutmaa, da havezlendirmää, küçücükkän lafetsinnär uşaklar gagauz dilindä. Sanêrım, ani başarılı olacez öteyä dooru da. Katerina, isteerim sorayım sizi, hem dä siz dä, Pötr, bu türlü yarışmalar, bu türlü proektlär ne kadar acaba faydalı hem lääzımnı gagauz insanına, uşaklara, analara, bobalara? Bän düşünerim, faydalı, ani o işlän, ani açılêr o uşaklar, kim lafeder gagauz dilindä. Var uşaklar, bilmeerlär. Nicä Güllü yapêr bu akţiyaları, o bilmeer, ani bölä uşaklar var o küüdä ya da bu küüdä, onnar pek siirek. Da bu konkurslan, bu akţiyaylan açılêr o uşaklar da, biz dä tanıyêrız, ani o küüdä, bu küüdä var, taa var gagauz uşakları. Uşaklara da islää tanışêrlar biri-birinnän, bekim ileri dooru tanışa biri-birinnän, yardım olaceklar biri-birinä, yardım edeceklär, ani onnar gagauzça lafederlär. Bekim bu uurda olacek yardımnarı biri-birinä, tanışsınnar. Zerä şindiki vakıtta pek siirek kaldı uşak, ani lafetsin gagauzça. Pek siirek olêr. Biri-birini dä tanıyaceklar. Biz bir erä gittiynän, açan toplanêrız uje akţiyanın bitkisindä, gördüynän bizi, deerlär, biz Mariannayı tanıyêrız, onu Feysbukta gördük videolarını. Marianna, tanıyêrlar şansora seni. Sän dä orada tanıştın, dostların var mı orada? Var. Tanıştın mı? Kiminnän tanıştın? Kiminnän lafettin, konuştun, ne yaptınız orada o günü? Annadım. Bitti. Oynadınız, ölä mi? Yaptınız. Ariflän oynadın mı? Oynadım. Oynadınız, tanıştın. Kiminnän tanıştın orada? Başka küülerdän orada vardı 25 uşak, vardı kiminnän tanışmaa, vardı kiminnän oynamaa. Gagauzça lafettiniz mi orada? Lafettik. Lafettiniz. Gözäl. Görerim, ani ölä gözäl senin çiçään dä var. O ne? Var nasıl söläsin, ne o senin saçında? Ne o? Açan bir gün dediydi, benim üüredicim dediydi, ani İdris yurtusunda bän gidecäm karşılamaa. Karşılamaa musaafirlär. Da babasınnan Melaniya, benim bobam, benim kızkardaşımnan Melaniya gittiydi, ama Melaniya da bölä bantik. Sora da papa söledim, bana bölä isteerim. Sora da gittik aldık. Bana da ölä. Neyä benzeer o? Neyä benzeer o? Gagauziyanın flagına. Gagauziyanın bayraa. Bayraana. Gözäl. Çok gözäl. İsteerim sorayım, aylenizdä adetleri nasıl bakêrsınız, nasıl uşakları üüredersiniz? Var çok yortularımız, te Marianna söledi, Hederlez, Kasım, Paskel, çok-çok yortular var. Nasıl acaba onnarı karşılêêrsınız, nasıl aylenizdä kurêrsınız? Eni yıl yortularını tutêrız, kolada gezeriz uşaklarlan, gündüz onnar ikisi gezerlär. Üüreneriz şiirleri, angıları bu yortularda annadêrlar. Annadêr uşaklara, neyä geler, büün naşey yapêrlar, ertesi gün naşey yapêrlar. Marianna kendisi dä meraklanêr. Biz cuvap verämäzsek, nesoy yortu neyä geler, yaklaşêr babusuna, sorêr: babu, büün nesoy yortu? Ya da görärsän, çok insan çıkêr klisedän, evä etiştii zaman babusuna: babu, büün nesoy yortu? Çok insan vardı klisedä. Uşak bilän, klisedä çok insan kana, o zaman yortu. Gezmäk, Kolada gezmäk tarı adet var, çocuklar gezsin, ama bizdä çocuk yok. Gezdireriz kızları. Beenerlär soraki gezmää, Mariana üürener şiiri. Melaniya da ona yardımnı. Açan lääzım çancaz, Melaniya çancazı baardêr. Mariana da annadêr şiiri. Ay, şindi bakalım, Mariana bizä annadacek mı bir şiir? Bilersin mi gagauz dilindä şiirleri? Getirecän mi aklına? İlk şiir. Hadi bakalım. Benim ilk şiirim, Angısını üürendin gagauzça? Angısını üürendin gagauzça? Taa bilmärdi Bän taa bilmärdim okumaa. Ama rusça bilärdim уже. Da üürendiydim, bu ilk benim şiirim, ani üürendiydim. Gagauzum bän, pek kaviyim bän, dilimi, topraa pek severim bän. Ne gözäl. Ölä dä olsun. Unutmayasın ana dilini. İlk gündän lafedärsdik uşaklarlan gagauz dilindä, ana dilindä. Elbetki, inanêrım, ani uşak tutacek aklısında bütün yaşamasında kendi ana dilini dä atılmayacek ondan. Çünkü anadan, bobadan geldilär bu duygular hem bu sevgi ana dilinä, yok nasıl ondan atılmaa, yok nasıl utanmaa ana dilimizdä konuşmaa. Ko bölä dä olsun. İsteerim birliktä sesleyelim, ne deerlär analar hem dä uşaklar bu yarışma için, angısı geçti. Biz gagauzsaydık, biz lääzım gagauzça lafedelim. Moldovan olsaydık, moldovanca lääzım olacaydı lafedelim. Rus olsaydık, rusça lääzım olacaydı lafedelim. Ama Allah demiş ölä, ani biz olalım gagauz, sonuçta bizim sırtımızda hem bizim gücümüzdä korumaa hem ilerletmää gagauz dilimizi. Bu bizim davaların, yaşamanın davaların birisidir. Önemli davalardan birisidir. Onuştan isteerim hepsinä danışmaa, ani analara, bobalara, unutmasınnar, kim onnar, kim onnar doodu bu dünneyä. Eer onnar gagauz geldiyseydi bu dünneyä, elbetki bu davayı mutlaka lääzım üzä çıkarsınnar, uşaklarını üüretsinnär. Hem başka analara da örnek olsunnar, hep desinnär ki, nedän sän uşaannan gagauz dilindä lafetmeersin, da lafedersin başka dildä. Gagauz kendi uşaannan diil lääzım lafetsin gagauz dilindä. Bu soruş hiçbir zaman diil lääzım peydalansın bizim ortalığımızda. Ama ara-sıra peydalanêr, şindi taa az, çünkü şindi örnek göstererlär uşaama. Bak, bak te bu uşak nasıl gagauz dilindä lafeder. Ama çok küçükkän hep deerdilär, sän neçin onunnan gagauz dilindä lafedersin? Nasıl o başka uşaklarlan lafedecek? Ama şükür Allaha, büün rusça da lafeder, gagauzça da lafeder. Uşaklar ölä, onnar küçük, da onnarın kafası taa boş, onuştan onnar kolay üürenerlär. Üç dil versän, üç dildä dä lafedecek birdän. Bu bizim problemamız, bizim kafamızda var stereotiplar, ama uşaklarda yok. Gagauz dilindä lääzım lafetmää, ani olmaa gagauz. Bän kendim küüdänim, Beşgözdänim. Bän bütün yaşamam lafettim gagauzça. Benim anam, bobam gagauz, dädu, babu. Bän, o pek beener gagauz dilini. O deer, mama, hadi lafedelim gagauzça. Bän deerim, hadi. Da biz dä tölä te yıl-yıldan, yıl-yıldan tölä te üürendi biraz gagauzça lafetmää. Okula gittiynän bän mi lääzım onun uroklarını yapayım? O lääzım kendi yapsın, kendi düşünsün, kendi kafasını. Ölä zor, bana bekim yakışmayacek ona yardım etmää. O lääzım kendi hepsicini bilsin. Moldovan dilindä, anglizçä dä, hepsini lääzım o bilsin kendi. Pek isteerim lafetsin, bilsin ana dilini. Bän gagauz dilimi pek severim. Bän okumaa üürenäbilirim. Bän annemnän okuyêrım. Bendä var kiyat üürenmää okumaa, deyni bendä olêr okumaa. Bän bilerim, bravo, hiç şüpem yok. Sän bilersin lafetmää dä, okumaa da şansora. Kaç yaşında sän, 5 mi? 5. Angı dildä lafedersiniz evdä? Gagauz dilindä. Gözäl açıklêêr analar hem dä uşaklar küçük yaştan, ani lääzım bizä bilmää ana dilimizi. Siz acaba ne deyeceniz bu yarışmalar için, bu konkurslar için dä? Biz dä düşüneriz, ani küçüktän uşaa ne verersin, o kalêr ona bütün yaşamasına. Bu akţiyalarda, ani yapêr Güllü, düşünerim, ani diil samo bir yalnız, ama taa katılsın lääzım Gagauziyada insannar. Makar ki küüdän bir kişi, angısı nasaat verecek analara, bobalara, ani gagauz dilini uşak lääzım bilsin, hem dä düşünerim, ani bizdä varkan kolaylık uşaa vermää bir dil parasız deyecez. O bizim ana dilimiz, biz onu bileriz. Şindiki vakıtta ne kadar çok dil bilersin, o kadar da taa zenginsin. Da biz o dili bilärkän, biz uşaklarımıza vermeeriz onu. O büüdükçä beki isteyecek üürenmää onu. Da sıra gelecek onu alsın, neredäsä paraylan üürensin. Güllünün laflarını tekrarlayacam. Biz uşaa ana dilsiz sakat brakêrız. Çünkü uşak rus dili deyecez, bizdä ikinci dil gider. Bir kanadı, gagauz dili dä bir kanadı. Gagauz dilini vermediynän uşak kalacek sakat, bir kanatsız. Zor olacek çünkü. Kendileri analar, bobalar deyecez, bizim yaşlarımız, onnar biler gagauz dilini. A uşaana neçin vermeer, ona anası, bobası üüretmiş. A o kendi uşaana onu vermeer. Bilmeerim, kim karar vermiş bizä düşünmää, ani ne lääzım uşaa o gagauz dili. Kaç yıl geeri hep dedelerimiz vermiş bizä dili, hep pokoleniyädän pokoleniyä vermiş dili. Onnar düşünmämişlär, nereyi gidecek benim nepotum bu dillän. Onnar verärmişlär, nicä onnara verilmiş, a bizdä şindi tendenţiya gitti. Nereyi gidecek o gagauz dili, ne yok nereyi gitsin. Bu bir kötü iş. Dediniz, bir kanat rus, biri gagauz. Bencä, gagauzların kanatları lääzım gagauz olsunnar. Ne kadar gagauzluk olacek, taa da kuvetli olacez. Başka dillerdän dä atılmêêrız, lääzım hepsi devletin dili dä, ingliz dili dä, rus dili dä, hepsi dillär lääzımnı, onnar neredä gitmeersin, lääzımnı olêrlar, ama yok nasıl kendimizi duymaa gagauz, bilmärkän kendi ana dilini ya da gagauzlan bir aşırıda buluşarkan, nasıl deyecän, ani bän gagauzum, ama bän konuşamêêrım gagauzça. Bu bana, yani, çoyumuza da, yani, utanç lääzım olsun. Sanêrım ki, bölä uşakları terbiya edärkän nasıl siz, sanêrım ki, analar, bobalar bakaceklar, mayıl olaceklar, hem dä gerçektän örnek gibi şindi varsınız. Ölä dä olsun, hem dä analar, bobalar bu örnää alsınnar da üüretsinnär uşaa. Sän ne söleyecän acaba analara, bobalara, uşaklara, kiminnän tanışêrsın sokaklarda, kiminnän üürenersin, ne söleyecän onnara? Üürensinnär mi ana dilini? Ne söleyecän? Üürensinnär bizim ana dilimizi. Bilsinnär. Neçin dä o bizä en paalı Moldovada. Çünkü biz kimiz? Gagauzuz. Biz gagauzuz. Dili bilmedän yok nicä düümää güüsünä dä demää, bän gagauz. Çünkü uşaklar var, ani rus dilindä lafeder, ona sorêrsın, kimsin sän, russun, gagauzsun, uşak şey olmêêr, ani o bilmeer ne cuvap etmää. Evdä anası, bobası lafeder gagauzça, kendisi rusça, uşak bilmeer, kim o, kim rus mu, gagauz mu, uşak bilmeer. Ya da korkêrlar, ani uşak bilmeyecek rus dilini mi? Biz lafettik pak gagauz dilindä. Uşak sora kendi başına, biz evdä rus dilindä lafetmeeriz, sade gagauzça. Uşak kendisi üürendi rus dilini dä, taa prosto bir uşaklardan rus dilindä lafetmeer. Hepsindän bir türlü, bir uurda. Ani, deyecez, biz kendimiz dä rusça bilmeeriz fitslää. Uşaamızı da hep ölä üürederiz dil dooru. Taa ii üüretmää o dili, angısını biz islää bileriz. Da rus dilini uşak üürenecek, kendisi üürenecek, onnar küçük, üürenerlär herbir işi kolay. Marianada vardı momentlär küçüktän, açan üürendi uje gagauzça da, rusça da islää lafetmää, gidärdi babusuna da, rusça programalar çevirärdi gagauz dilinä, babusuna ne kadar seçärdi, ne kadar bilärdi lafları. Kinolarda. Terbiya edici. Kinolara. GRT daima siirederlär babusundan, babusu taa çok GRT. GRT-nin çizgi filmlerini bakêrsınız mı? Bakêrız. Bakêrsınız. Katerina, bilerim, ani katılêrsınız herbir proektä, angıları var gagauzça, gagauz dilin ilerlemesi için. Rusiyada da geçti bir seminar. İsteerim açıklayasınız. Onu Güllü vermiş genä benim nomerimi. Benimnän baalandılar Moskvadan, sordular, kayılım mı pay almaa bölä seminarda. Ani nicä biz vereriz dili uşaklara. Ani dilimiz kaybeler. Da o seminardan annadım, ani o problema diil sade bizdä, diil sade Gagauziyada. O problema bütün dünnedä. Problemaları. Bütün dünnedä o var. Neredä taa kötü var durumda, neredä taa islää, ama bölä problema doz-dolay. Da orada annattı başka devletlerdän dä insannar, ani nicä onnar savaşêrlar yapmaa, ani kaybelmesin dili. Bir insan varmış bütün küüdä, Ani sovet vakıttan kalmış anaları, bobaları kendileri, ani büük yaştan babular, dädular. Onnar kendileri korkarmışlar lafetmää ana dilindä. Da sade rus dilindä lafederlär. Da o insan yapmış bir küçük okul gibi, nereyi toplêêr uşakları, da orada onnarlan lafeder ana dilindä. Ani bu dil kaybelmesin. O orada taa kötü durum ana dilindän. Bizdä birazcık taa kolay da, düşünerim, ani beki onu çıkarmaa bu problemadan, ani ana dilimiz kaybelmesin, etişmeyelim ondan uuruna. O bir örnek gibi bizä deyni, ani etişmeyelim o uura da çekedelim şindän lafetmää, zerä gitgidä taa zor olacek bizä diriltmää, deyecez, geeri ana dilimizi. Şindidän çeketmesäk. May-may yaklaştıydık bu vakıtlara, ama şükür, ani var ölä insannar, angıları savaşêrlar kaldırmaa ana dilimizi, deyecez, ölä taa üüsek uura, ani Güllü gibi, Güllü Karanfil gibi, angısı ölä, deyecäm, uyandırêr halkımızı, ani analara, bobalara danışêr, aylelerä danışêr da maasuz bölä yarışmalara katılsınnar uşaklar sıfırdan, ani en küçük yaştan, ani ne kadar uşak sade taa sözlerini, lafçaazlarını söleyämeer, ama annêêr, ani bu çiçek mi, bu pelicek mi, bu bir gözäl iş. Oradan da bir taraftan büüdükçä uşak var nicä üürensin lafını sölemää, bölä küçüktän belli, ani uşak annêêr gagauzça, o lafedecek tä gagauzça, elbetki. İlk bän düşünerim, ani ayledä lääzım lafetsinnär gagauz dilindä. Çünkü ayledä lafetmärselär, uşak başçası hem okullar yok ne yapsınnar. Onnar orada bir-iki saat sade lafeder, kalan vakıt uşak evdä. Orada zorna olêr iş. Orada zorna. Savaşêrlar terbiyedicilär, üüredicilär, savaşêrlar. Ama evdä ana-boba lafetmärkän, o zaman işlär zorca gider. Uşak okulda 2 saat lafedecek genä gagauzça, evä geldiynän o genä rusçaya dönecek. Evdeki atmosfera çok işä. Hem dä uşak başçaları, düşünerim, ani taa çok onnar, o kadar olmêêr onnarda derslär, ani uşakları üüretmää. Gagauzça sade cümlä lafetsinnär, ani getir çananı mı, su mu isteersin. Onnar pak ta gagauzça lafetsä, uşak orada durêr taa çok vakıt, ne kadar okulda. Dooru. Evdä dä lafetselär, düşünerim, ani durum birazcık doorulayacek, diişilecek. Mariana, sän sevindin mi, ani hem sevinersin mi, ani bu gözäl yarışmalara katılêrsın? Sevinerim. Sevinersin. Herzaman ne yaparsın? Hazırlanêrsın? Hazırlanêrım. Hazırlanêrsın. Hazırsın mı ileriyä dooru da katılmaa bölä gözäl yarışmalara? Hazırım. Hazırsın. Ne taa yapacan, deyni gözäl göstermää kendi bilgilerini, ne yapacan taa ileriyä dooru? Üürenecän mi ana dilini? Üürenecäm. Üürenecän. İi, gözäl. O zaman hepsi uşaklara, hepsi analara, bobalara ölä bir nasaat, ölä bir bildirim isteerim söleyim, ani katılsınnar bölä yarışmalara, utanmasınnar gagauz dilindä lafetmää, utanmasınnar hem sakınmasınnar sokaklarda lafetmää, aşırıda. Ne kadar taa çok lafedecez, ne kadar taa çok ötecek bizim dilimiz, o kadar biz duyacez kendimizi, ani biz gagauz, ani biz gerçektän Gagauziyadanız. Biz korêrız dilimizi, korêrız adetlerimizi. Saygılı seyircilär, isteerim söleyim, ani büün bu sabaa vakıdını karşıladık musaafirlerimizlän Aydar küüyündän, Angel aylesi, Pötr, Ekaterina, Mariana hem dä küçük Melaniya. O burada birazcık zararcık, ama o da gözäl-gözäl ana dilimizi annêêr, beni dä te şindi annêêr, kakusuna gider, yardımcı arêêr kendisinä. Aylenizdä kısmet, saalık olsun, uşakların sesleri ötsünnär, gagauz dilimiz dä ötsün. Saa olasın, sän geldiniz.